Ágætu gestir, nær og fjær, velkomin á málþing LEB ofbeldi gegn eldra fólki. Ég segi nær og fjær, en málþingið streymt á netinu. Þannig að það eru hundruð manns sem að fylgjast hér með okkur í dag. Málþingið höfum við kallað ofbeldi ógn. Tryggjum öryggi eldra fólks. Hver ég? Ég varaformaður í stjórn LEB, Landssambands eldri borgara, og einnig ég formaður FEB sem félag eldri borgara í Reykjavík og nágrenni. Hlutverk Landssambands eldri borgara meðal annars að vinna að á Íslandi sé gott að eldast. Ítrekaðar fréttir ofbeldi gegn eldri borgurum á þessu ári hefur skapað áhyggjur hjá eldri borgurum og því ákvað stjórn LEB að stofna til málþings þar sem dregið yrði upp á yfirborðið algengi ofbeldis á Íslandi. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin WHO áætlar að 16% eldri borgara lendi í einhvers konar ofbeldi á ári hverju. Ofbeldi skipt niður í 6 flokka: fjárhagslegt, líkamslegt, kynferðislegt og andlegt ofbeldi auk vanrækslu og einelti. Ég var spurður í vor af fjölmiðli hvort félag eldri borgara hefðu áhyggjur af ítrekuðum fréttum ofbeldi gegn eldra fólki og hver viðbrögðin væru. Mér vafðist tunga tönn, enda höfum við ekki gefið þessum gaum svo nokkurn nemi. Við vorum vakin upp af værum blundi, enda vandamálið dulið sem raun ber vitni. Eftir því sem ég kynnti mér málið betur fékk ég upplýsingar að ofbeldi gegn eldra fólki væri mun algengari en manni óraði fyrir og tilfellum færi stöðugt fjölgandi. Einnig skynjaði ég hvað þessi mál eru flókin og erfið úrlausnar. Samt eru allir að gera sitt besta. Spyrja má hvort úrræði séu af skornum skammti og hvort meðferð mála lendi og oft í skýrslubunka stofnana og dagi þar uppi. Einnig má spyrja hvort lög og reglur séu að vinna með okkur. Eiga eldri borgara til dæmis að fá umboðsmann samanber umboðsmann barna og umboðsmann skuldara. Þetta álitamál. Eða hvernig hægt að tryggja betur markvissa aðstoð og eða eftir meðferð. Vonandi fáum við svör við þessu álitum spurningum í dag. Tilgangur LEB með málþinginu að kalla saman fagaðila í þessum málaflokki og leita leiða þjóðina út úr þessum vanda svo sómi sé að. Eldri borgarar eiga það skilið. Dagskráin liggur hér frammi auk þess að hafa verið auglýst víða. Fyrirlesarar hafa það sameiginlegt að meðhöndla ofbeldi með einum eða öðrum hætti. Alls sérfræðingar á sviði fjárhagslegs, líkamlegs, kynferðislegs og andlegs ofbeldis og vanrækslu og eineltis. Það verður fróðlegt að hlusta á þau hér í dag, að minnsta okkur til hlakka ég til. Við vorum svo heppin að Bogi Ágústsson, fyrrverandi fréttastjóri RÚV, var tilbúinn að stýra þessu málþingi og hafi hann miklar þakkir fyrir að bregða svo vel við. Ég set hér með málþing LEB 2025. Ofbeldi ógn. Eigum góðan dag. Og ég afhenda keflið hér með. En mig langar að spyrja þig einna persónulega spurninga. Hvernig að vera hættur að vinna? Ja, þakka þér fyrir, Sigurður. Fyrsta lagi, takk fyrir að sýna mig þann heiður að bjóða mér að stýra þessu málþingi hér í dag
og ég gerir nú ekki ráð fyrir að það verði mjög erfitt verk. Til að svara spurningunni, ég kannast eiginlega ekki við að vera hættur. Frekar en þú. Og það gildir fleiri sem að ég veit hér í þessum sal að það nú þannig að til dæmis heilbrigðisstarfsmenn mega vinna til 75 ára aldurs. Við hinir venjulegu starfsmenn ríkisins, okkur hent út við 70 en sem betur fer að þá gerðum við Ríkisútvarpið samning það, ég fengi að vera eitthvað aðeins áfram og nú hættur að lesa fréttir, komið tími til, það var örugglega margir hugsa, hvað er þessi kallfauskur að vilja hér eina ferðina enn, en ég sem sagt áfram einu sinni í viku á 50-dagsmorgnum og var það nú í morgun að ræða erlend málefni og svona eitt og annað sem að mér hefur vakið athygli mína eins og til dæmis í morgun þar sem að ég var að fjalla það að Anna Karin Hatt sem varð leiðtogi Miðflokksins í Svíþjóð sem á ekkert skylt við Miðflokkinn á Íslandi, Centerpartiet, að hún sagði óvænt af sér í gær og af hverju? Vegna andlegs ofbeldis, getum við sagt. Umræðan, hún þoldi ekki hatursumræðuna og orðræðuna í samfélaginu. Hún sagði að hún gæti ekki lifað með það að vera alltaf að líta yfir öxlina á sér. Hún fyndi ekki fyrir öryggi, jafnvel ekki inn á sínu eigin heimili og þetta væri bara hlutur sem hún gæti ekki sætt sig við. Þetta dæmi það ofbeldi sem að kannski hefur orðið miklu algengara með hlutum eins og samfélagsmiðlum á síðustu árum. Þetta partur af því sem við ætlum að ræða hér í dag og ég ítreka það, ég þakka þann heiður sem að þið hafi sýnt mér með að biðja mig að stýra þessu málþingi hérna í dag. Ég skal reyna að án ofbeldis að láta ræðumenn halda tíma sinn svo við höfum þokkalegan tíma í lokin fyrir pallborðsumræður. En hæstvirtur félags- og húsnæðismálaráðherra hefur sýnt okkur þann heiður að koma hingað til þess að ávarpa okkur. Inga Sæland, gjörðu svo vel. Já, kæra þakkir, Bogi. Og það yndislegt að fá að vera með ykkur hér í dag og ég segi eins og varaformaðurinn Sigurður Á. Sigurðsson orðaði það svo vel, kæru fundagestir, nær og fjær. Ég vil byrja á að þakka Landssambandi eldri borgara fyrir þessa mikilvægu ráðstefnu, þetta mikilvæga málþing sem hér haldið í dag og fyrir að bjóða mér að flytja hér stutt ávarp. Við erum saman komin til að ræða ofbeldi gegn öldruðum. Það líka löngu tímabært. Rannsóknir og reynsla sýna að aldrað fólk verður því miður fyrir ofbeldi hér á landi mun oftar en fólk hefur nokkuð tíman gert sér grein fyrir. Oft eru gerendur einmitt þeir sem standa næst þolendum. Fjölskyldumeðlimir, aðstandendur eða aðrir sem viðkomandi háður, aðstoð hjá og umönnun frá. Þetta gerir aðstæður sérstaklega viðkvæmar og tilkynningar slík mál eru afar erfiðar. Skömm, vanmáttur og meðvirkni flækjast inn í myndina. Eldra fólk gerir stundum lítið úr eigin vanda og segir að meiðsli séu ekki svo sársaukafull eða þetta hafi bara verið slys. Meðvirknin oft rótgróin í ofbeldi samböndum, þolendur þókna skerendum sínum og reyna jafnvel að hilma yfir með þeim. Hinn meðvirki upplifir jafnvel að ofbeldi hljóti að vera sér sjálfum að kenna. Besta forvörnin gegn ofbeldi í garð eldra fólks samtalið. Með samtali skapast traust og skapast tengsl og tækifæri til að greina vanlíðan, skömm eða ótta áður það verður að hreinum harmleik. Við þurfum að efla framlínuna á bráðamóttökunni, í heilsugæslunni, í heimahjúkrun, félagsþjónustu og víða. Framlínu starfsfólk á að vera óhrætt við að spyrja öryggi og líðan viðkomandi. Það þarf að treysta innsæinu ef grunur ofbeldi vaknar og það þarf að tilkynna ef að rétt reynist. Þá tímabært að allar stofnanir sem annast eldra fólk hafi virkar aðgerðar áætlanir gegn ofbeldi. Þannig veit starfsfólk hvernig á að bregðast við ef grunur vaknar ofbeldi og það getur skipt sköpum.
Með aðgerðum aukinni fræðslu og forvörnum getum við aukið meðvitund samfélagsins á þeirri vá sem ofbeldið og unnið að upprætingu þess. Ofbeldi ógn. Ofbeldi ekki einungis líkamlegt, heldur eins og kom hér fram hjá háttvirtum, fyrirgefið, nú hélt ég að vera komin í alþingiskontuna og farin að segja háttvirtur og hæstvirtur og allt geri. En í okkar góða varaformanni þá kom það í ljós hvernig í rauninni ofbeldið skiptist niður í 6 þætti. Hvernig má í rauninni greina það vegna þess að það er ekkert einhlítt og það er ekki bara ein tegund af því. Það er ekkert einungis líkamlegt, getur verið andlegt og eldra fólk er í áhættuhópi þegar kemur að fjárhagslegu ofbeldi, hvort sem að það eru netglæpir, misneyting, fjárkúgun eða þjófnaður. Einmanaleiki og félagsleg einangrun er ekki síður vá sem við verðum að vera meðvituð um. Ég hef því hleypt að stokkunum verkefninu Tölum saman. Það felur í sér að virkja samfélagið allt til meðvitundar náungan og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að sýna honum alúð og hlýju, því að oft getur lítið bros dimmu í dagsljós breytt. Og þarna hef ég, þegar við erum að tala verkefnið okkar Tölum saman, þá til dæmis getum við ímynda okkur það að það er félagslyndur einstaklingur, eldri borgari, við erum í kór, við erum saman í leikfiminni og við sjáum það að bara Jói eða Gunna eða hver sem hefur alltaf mætt á kóræfingu, alltaf verið með okkur og allt í einu stóllinn við hliðina á okkur tómur. Hann auður og af hverju? Kom eitthvað fyrir? Viðkomandi fallinn frá sem búin að vera hér alltaf? Af hverju stóllinn okkar auður? Af hverju stóllinn hennar auður? Þá eigum við ekki að hika við að hringja eða jafnvel koma í heimsókn til að spyrja, eitthvað að? Og alveg sama þó viðkomandi segir, heyrðu, það ekkert að mér. Láttu mig bara vera, ég meina, það ekkert að mér. Láttu mig vera. Þá bara ekki láta hann vera. Ekki snúa baki við viðkomandi og segja, já, ok, það allt í lagi, við skulum bara ekkert skipta okkur af, en ég skipti mér ekkert af þessum einstaklingi meira, hún vill ekkert með mig hafa. Það ekki svo. Viðkomandi líður illa og því oftar sem við sendum brosið og sýnum umhyggju, hringjum, komum, þá endar það með því að allt í einu, þá stóllinn við hliðina á okkur ekki lengur auður. Við sýndum hvatningu, við tókum utan viðkomandi og við hjálpuðum honum að koma aftur í gleðina með okkur. Vegna þess að þetta samneyti sem við höfum hér, samskiptin okkar á félagslegum grunni og að nýta þau tól og tæki sem eru til staðar í samfélaginu að vera virk og vera saman, það stórkostleg vörn gegn þeirri ógn sem ofbeldið Og það líka vörn gegn því að loka sig af án þess að vilja tjá sig og án þess að segja frá því ef við erum að lenda í erfiðleikum og hræðilegum uppákomum. Það hlutverk okkar allra, fjölskyldna, stofnana, fagaðila og samfélagsins í heild að tryggja að enginn þurfa að lifa síðustu æviárin einangraður í skugga ofbeldis. Ég hef í mörg ár barist fyrir því að stofna verði einmitt embætti hagsmunafulltrúa aldraðra. Sem ráðherra í ríkisstjórn get ég loks tryggt að svo verði og hagsmunafulltrúinn, hann verður málsvari þeirra sem standa höllum fæti, hann leiðbeinir þeim réttindi þeirra og hefur frumkvæði að því að fylgjast með högum eldra fólks og koma í veg fyrir félagslega einangrun. Þetta embætti mun skipta sköpum þegar eldri borgarar þurfa á stuðningi að halda en veit ekki hvert á að leita. Öldruðum mun fjölga á komandi árum og því það rík ábyrgð okkar allra að berjast gegn ofbeldi þeirra garð með öllum tiltækum ráðum. Aðeins þannig þá komum við í veg fyrir það. Þá komum við í veg fyrir það verði að enn alvarlegra samfélagsmeini. Þegar við erum að ganga inn í loka æviskeiði okkar þá eigum við skilyrðislausa rétt á áhyggjulausu ævikvöldi. En því miður þá búa allt og margir í skugga ofbeldis. Þessu verðum við ekki einungis að breyta, heldur ætlum við að breyta því. Þess vegna skiptir öllu máli þegar við erum að fá þá vakningu núna í andlitið hversu umfangsmikið og hversu ógnarlega umfangsmikið
raunverulega ofbeldið gagnvart eldra fólki. Ég langar svona í lokin aðeins að nefna annað sem við höfum ekki talað og það virðist vera líka mjög svona viðkvæmt eins og allt annað sem helst má ekki tala en ég ætla að gera það. Það er nauðung. Það er nauðung. Það sem að eldri borgari, fullorðinn einstaklingur, fer inn á hjúkrunarheimili eða fer á stofnun eða eitthvað svoleiðis, einhverja fær þjónustu, þá það bara alls ekki undantekningarlaust að hann sé beittur nauðung. Hvernig nauðung til dæmis? Get ég nefnt dæmi? Já. Ég skal bara segja pabba minn. Pabbi minn sem hafði aldrei nokkuð tíma pissað á sig. Það hafði aldrei komið neitt fyrir hjá pabba mínum. Hann var ekki fyrr kominn inn á hjúkrunarheimili, heldur að afgangurinn af hans reisn því hann var að byrja með heilabilun, var svipt af honum með því að skella á hann bleiu. Hann var ekki lengur í fötum, hann var í náttbuxum og bleiu. Því líkt og annað eins. En áfram veginn því miður þá verð ég að fara frá okkur, ég hefði viljað vera með ykkur hér í allan dag. En mér ekki til setuna boðið, ég á að mæta í svokölluðu sprettlokk í ráðuneytinu mínu. Það sem að stór hluti af verkefnunum sem við erum að vinna snýr einmitt að bættum aðbúnaði og hag eldra fólks. Og fyrir ykkur sem ekki hafi áttað ykkur á því, þá náttúrulega hef ég barist eins og ljón fyrir réttindum og betra lífi þeirra sem að þurfa á því að halda að utan þá séu tekið í þessu samfélagi. Og ég ekkert að baki dottinn hvað það varðar og mun halda áfram, já, alveg fyrir utan það. Eftir nokkra mánuði þá verð ég löggilt og það eins gott ég verði búin að koma þessu öllu saman í almennilegt horf. En að lokum bara gangi ykkur vel í dag og takk fyrir þetta frábæra framtak. Ofbeldi ógn, svo ekki verður á móti mælt, bara áfram veginn. Við eigum eftir að útrýma þessu ofbeldi, en við gerum það ekki, en við gerum það saman. Takk fyrir ykkur, takk fyrir mig.